yayi ọdafẹn mwẹ ni wa ya. Of course na, we go marry, yeah, my people. Ọrọre avbe ni wo. Iye o. We will. Hey, brother. You know, wẹ sẹ wẹ vbe ye sẹ? Sister, wẹ sẹ o, ne ọ mu ta na rre. Ana wa mwẹ. Ọmọ, ọ ghi ye ni, eh? I ma make chance ya yo, eh? Wẹ ma ni kpia na, eke ima na miẹn igho, na ya gba ọghe ọvbokhan ima kevbe emọ ne ima biẹlẹ, ẹ ma je. Ma dẹ ọvbokhan mwẹ ye na, eh? Vbe imẹ rhie ẹre, ọ gha je, eh? Gu wẹ, ọ do wẹ o ka mose, but ma ka mose sẹ vbe iran na. Wẹ ghe, mi kpia, iran ya mi kpia, so, ọ do na miẹn ghe ya, ije ka bọ wẹ ka bọ wẹ. Mẹ ya wẹ mẹ ya, ivba ya mẹ ke kpa. Okay. Eze mẹ a viẹ. Uwẹ rhie ne uwu ye. Wa khuẹ. Khuẹ eze mẹ a viẹ na. Okay, no problem, you are welcome. Okay, yeah. Yes, sir. Madam. Say wa de. Vbene ọ ta na, Osanobua ne ọ gie a je vberriọ. Ọ gha je vberriọ. Wa de. Baby. Go ahead. Baby. Ah. How far? Imẹ gbe iwinna nẹ akpa. Wẹ gbe na. I te mu ẹre ye dining table, ma ye. Ah, evba ye. Ẹ worry, as iwinna ya make me breakfast, okay? No problem. Honey o, ẹgbẹ ne I gha tama ruẹ vbe nodẹ. Why you take care? Concerning my mom? Yeah. Ah, I've told you before. Yeah, you Jimmy, no. Eh? I know the right time to see my mom. Besides, erha mwẹ rre evba, eh? Ẹ worry. Wẹ do ni, wẹ ikpokpo egbe uwẹ ye mwẹ, go and see your mom, go and see your mom. It's my mom. Wẹ, ẹgẹ ọni disturb uwẹ. Honey, I know. Iyo ne imẹ wẹ gba khian. Ah, vbe rhie mẹ vbe a miẹn iran. That's what I want. Yeah, I've told you before. Ẹ worry. Wẹ, iwinna mwẹ na na, ọ wa take me time. Don't worry. Master, ẹ gha sẹ ma wa ya miẹn wọn. I'm not satisfied with it. At least, u vbe rhie mẹ gba vbe a miẹn. That's what I want. Dear, you relax yourself, okay? It's my mom. Ya miẹn. Ah, I will see you later, okay? Love you. Ah, I will always take care of myself and the baby. Just do what I ask you to do. No. Ẹ o, nene, emu ye gbe ọmwa na, wẹ dẹdẹ guan yọ yeye. Ọ kuẹkuẹ. Ọmọmọ ẹre nọ. Ẹ o. Ọmọmọ ẹre ọ ye gbe ọmwa hia. A ru mẹ wẹ ovbi ma ẹre nọ. Ma wẹ wẹ ọre okhuo nẹ, mu ye okhuo nẹ. Asia, ẹ ọ gha rrie isi, a wo rre ba ima. Yeah. Ẹyẹn sunu da yẹn gbe ọmwa nọ, ọ yẹn gbe ọmwa ma na yẹn wẹ, mẹ ni iye yẹn ghe ọ ye rre agbọn na. Ẹ gualọ mwẹ. Iyẹn ghi mianmian wẹ imẹ iye yẹn a? Amẹ mẹ vberriọ, amẹ mẹ. Ẹ o, ba na miẹn wẹ oyinbo wa nia, oyinbo wa nia wẹ. Wẹ ne ọmọ si, wẹ ne wẹ yẹn wo. Wẹ mẹ gbe yi. I ma mwẹ emwi ne I miẹn vbe egbe oyin gbe ọmwa, te ẹmwẹ ẹn da mwẹ. Ovbi mwẹ ghe ọmọ si, uki ọkpa vbe gba gberra ọmọ si ma do nẹ emwi mẹ ni ye a. Ẹrọ. Uki ọkpa vbe gba gberra wẹ ne erha ma vbe miẹn ọmọ si a. Ọre. Vbe I na miẹn wa ukpe eva gbalaka, ọ gba gberra, oyin gbe ọmwa ma rẹn wẹ, de iyẹn mwẹ ye. Ikpian vbọ ne ọ koko ọmwa, a vbe fian hia. U gha gbe wa, ọmọ bọ nọ a? Na small pikin. Ọ kuẹ kuẹ, okuo mwẹ. Wa ni otẹn mwẹ, u wa ba gbe otẹn mwẹ. It's too much. Honey. Honey. Mẹ de pillow yi, mẹ de bed yi. Ya wẹ, I ma miẹn awa mwẹ. I na tule mu gualọ ruẹ. Mẹ wẹ ko de lọ fua vbe dia. E news ẹ wa watch, ma dede ẹgbẹ vbe a rhie ya ga. Yeah, thought of it. Honey, ikpẹn ne I gha tama ruẹ nodẹ. Vbe a ru ẹre vbe wẹ? Ẹvbo nọ ghi mọ. Isọ vbe iye mwẹ na vbe owa na, eh? Mẹ i te rhie evbare ne I wan mẹ rhie ukpẹ otọ because of my mom, eh? Vbene nene, wọ ju wẹ vbe egbe, eh? Honey, Vbe emwi ye mẹ, wẹ ye vbe orhu wẹ, wẹ wa mu yan gogogo, vbọ sunu, eh? Ni, ma like the way we are. I don't like it. Ọni, okay, ne I mu egbe mwẹ issues mwẹ, na biẹ ọmọ wa khuẹ na, ovbi mwẹ ma do i miẹn mwẹ. Vbe a ta, I wẹ ọvbokhan ọse ne ọmọ na rre. Baby, just think, think, think. Just try understand. Ejimi ma complain, ma complain. I'm complaining. Mẹ complain. Okay, don't worry. Ẹke mẹ ghe te I wan mẹ rhie ukpu ye otọ vbe owa mwẹ because of my mom, eh? Okay. Ya ghi miẹn a ru yọ, eh? I will try and see her. Yeah, just promise me that you will do it. Please, that's what I want. I will, I promise you. Promise me. I will. Yeah, can we go? You so very tired. Come, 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 come. Hello? Hello? Hello, Costa. Lester, ọmọ wẹ ne I ta. La ọ te mwẹ ma te ta. Ẹ, wẹ emwi rhọkpa. Ẹ, mẹ rre owa. Okay, wa rre the next 30 minutes. Okay, okay, no problem. I rre owa. Okay. Ẹsẹgbe, ya ye ghẹ ne wa te rọ. No problem, no. Ma look happy at all. What's on? Wa vbe miẹn wa wọlọ mu do. Rhunmwuda ọkpẹ ni ke keep ẹre, I he te keep ẹre, egbe wọọ mwẹ. Sister ọmọ, for 2 years now, ukpe eva wa ye na, ne iran wan wa mwẹ, ọ ma ya miẹn avbe iye. Ah. Sewi, wẹ mi ta na, a tuba ta. Sister. You mean 2 years na ya marry na, but ma miẹn iye kẹdẹ wa dee? For where? I gha tama na ọ miẹn, ẹdẹ nẹ na akhuẹ, ẹdẹ nẹ, ọ wa post mwẹ, wẹ emwi ne ọ ye nian. Iran ma na jọba nian, iran wẹ must stop ẹre. Iran wẹ ne ọ rhie mwẹ, ọ ma nọ mọmọ wẹ ne ya miẹn iran, ọ vbe nọ ye. One say it, I don't understand. But ọkpa de wa nọ mẹ ma, ẹ worry, ẹ ya khian, ya gu ẹguan. Sewi, tọla wẹ ye mọ, ya gu ẹguan ya te wa mọ. Wẹ ghi rhie ikpia yi, ọ te ya miẹn obọ. Ẹ vbe gu ẹguan, wẹ do to kele ẹguan wẹ na. Ẹ stress egbe egbe, me a miscarry that one. When I so, but then, ya gu ẹguan. Ya gu ẹguan, wẹ ya mu na o. Ibe kẹrẹ ba khin na, iyẹn obọ a kue a ya gu ẹguan. Wa vbe miẹn o, ọmọ mwẹ wa dey busy for 2 years. Ọ yọ gha vbe si ẹre. Ya gu ẹguan. A zẹ gu ẹguan. Oh, brother will be no. Udo ni fua bu, ya gu ẹguan. Come. Wẹ gbe a, a gbe ya fo. Brother, ọ gha sẹ kene ye, ọ do tell mwẹ wẹ u ya miẹn avbe iye. Mudia o, brother, wẹ obọ si ne u ya miẹn avbe iye. Ọ vbe emwi ne iran ru wẹ ra? Ọvbokhan vbe sẹ kene ye. Ọghe ne ẹmwata, rhọkpa ẹrọ, rhọkpa ma sunu. Just that, eke si iwinna mwẹ, I miẹn obọ, I miẹn obọ nọ. Iwinna nọ, ọnii ọre uwẹ. Sokpan iran wẹ ọvbokhan, ọ sẹ ne ọ na do miẹn iran. Yọn nene, eh? I will find a day, eh? Me I dey less busy with iwinna. Ma ọvbokhan mwẹ, ma dey. Is it okay by you? Better. Wẹ vbe a call iran dee rẹ nọ kherhe. Ihọn nene nian. Ẹ nọ, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ, ẹ worry. Ya gualọ ẹdẹ ya tu iran. Wẹ na wa vbe mina wẹ, wẹ a na do khian ma. Ọgbọn ọgbọn mwẹ. Koyo. Aje. Akhuẹ, ugbẹn wa khuẹ fio. Ma travel, ma rrie Abuja. Ma spend it 2 weeks. 2 weeks? 2 years now, just 2 weeks. Eh? Irẹn wẹ wa rẹn ne mẹ wa travel for 2 weeks, ikhuo wa rria nẹ nian. Eh? Don't worry, I promise you. Eh? Ya wa tie wẹ ye ẹghẹ. 2 weeks. Ah, I no know, dear, na. Eh, you understand? Stay a minute without you. I understand. Ah, you will try, you will try. Thanks. You will try. Don't worry. Now miss you. I'm already missing you already. Mẹ i rhan nian, me too, I will miss you, okay? Oh my God. Are you working? Wẹ wa ma vbe gbe mẹ. Okay. Wa lele nọ nẹ. Uwa lele mwẹ ku, well, you are staying for 2 years. Ọ yẹrẹ wọn gbe. Arowa, wa gualọ. Wa gualọ. Kọe. Ha! Dọtuẹ wẹ yi. Wa gualọ. Je ire do mi wa. Ọ ghe de ne ọ ghi wẹ dabia. Ọ ghi rhie ukpẹ eva de ne ovbi mwẹ ya rhie wẹ zẹ vbe amwẹ. Ẹ tu rhie gue ya khara. U ye kuẹ ne ọ do a miẹn ima. Je o, ẹ o. Je ma rhie gue ya khara. Je, ọnii ẹmwata. Ẹ o, de ne ẹmwata vbọ? Ẹ o, je. Ọ ye de do miẹn imẹ a? Je obọ wọn ye. Wa ke rhie uwẹ zẹ vbe amwẹ, ovbi mwẹ do a miẹn ọmwẹ mwa. Ne u ghi ya rhie wẹ ne zẹ vbe amwẹ, ovbi mwẹ ma ghi rẹn ọdọ wa mwẹ ya la. Wa wẹ irẹn gualọ mwẹ. Je, ivbi rre do mi wa. A ye vbọ sunu mwẹ? Kọ abara. Ee. Baba, I rre do miẹn uwa, ẹ i je na khuo mwẹ. Ẹ bọ khian. Gie la wa nẹ, gie la wa nẹ. Do wa nọ hin. Do wa nọ la yi. Ọ ghi na ọ ghi yẹ. Awọ ọmọ nọ. Ovbi nọ rre ba nia, ọ gie ka la wa. Du, Ukpẹ eva ne ọ ya rọnmwẹ ovbi mwẹ a de yẹn ye kue ne ovbi mwẹ ye do miẹn ima. Ẹ tọ rhie gue ya khara. Wẹ do obọ ọ ye a. De owo ọ si ẹ nọ, ne ọ khama nẹ la wa na. Emwi ya fẹ, ẹgha rhobọ, ọ ma nọ, ọ ma nọ ẹ nian. Do asa for him mouth. Ma nọ, ma nọ, ma nọ. De yẹn nọ, de yẹn. Wa gu vbe rre gu. La o, la wa. Do wa nọ hin. Ha! Mudia wa, abọ mu. Do wa nu rrie. Do wa nu rrie, ọ ra ghi juẹ. Ọ wẹ wẹ ne ọ la wa. Vbene ọ rre nana, ọ gie wa la wa nọ, vbe ẹdẹgbẹ de agbọn kpa. Ija! Do a gualọ ọ vbe ya rrie nẹ ne ọ vbiẹ. Ẹ owa na ni mẹ a vbiẹ nẹ, I khian vbiẹ nẹ ẹdẹgbe. Ẹmwẹ gua. Ma su wọ kẹn nian. Vbọ na sẹ ọmọ kẹn? Wẹ ti miẹn ọmọ a? Ọ khian na sẹ ọmọ kẹn a? Ale, u miẹn abẹ ye ke wẹ. I wẹ ne u kpa! Wẹ, abitọko, amọ, ọdafẹn wẹ hia, emwi ya rhobọ mwẹ. Lahọ otọ wẹ nẹ. Akhian, khian, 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 khian. U te do miẹn ima, wẹ wẹ sẹsẹ. Ẹrọ mu wẹ miẹn ọmọ, wa wu kpẹ o. Abitọko. Kọ yẹ mwẹ o. Iguọ ye mwẹ rre evba. Sa. Wa ha. Ee, a wẹ kunu wẹ dunu de te mwẹ, a khama wẹ ku ma rre mwẹ, ee, wẹ wo mwẹ uwa. I dey deceive you. Wẹ ku rre mwẹ, na khama wẹ kunu uwa wo de yọ. Ina wa ku, ọ ma de yọ. Vbe kini do nẹ mẹ. Eru wẹ do vberriọ a? Eru du wa degbe a? Avbe uwẹ wẹ na wẹ kino kede very, very far off, far off. Ọ rre egbe vbe agbọn vbe emwi. Ẹgbẹe ọna, ovẹn ne ọ vbe gbe ọ na be. Ọ ghi sẹ emwa nian, ọ ma ku vberriọ la owa. U ma ku vberriọ na ku vberriọ egbe. Ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, oghe nọ. Usa! Vbe na, ọ na kpọnọ egbe kpare owa, a gha ru wẹ ya. Erriọ okpia ya gbe, ẹki ne I do ma, ne irẹn do ma. I wẹ ne ọvbokhan wẹ do ma. I wẹ ne irẹn ru ma. A ke miẹn wẹ ovbi ima rhie ẹzẹ vbe amwẹ, ọ koko ovbi ima do ya nẹ emwi ima vbe owa na. Ẹ, wa ta ni. Ne ovbi ima ghi ya rhie ẹzẹ vbe amwẹ, ukpe eva gbalaka gbagbera. Ọ ye ne emwi ima dia, ovbi ima ye la emwa na. Ẹ, ọ ghi si a? A i si ẹ. Obo a ghi miẹn wa. I wẹ ovbi mọ miẹn wa. Dodo ọkpọkpa ne uwẹ do, nana mẹ wẹ na, I khama wẹ ovbi ọkhan na si ẹre. A i wẹ ọ khian si a? Do you know what to do is? Wẹ họn ya? Wẹ wọ khian si a? Vbe wẹ kere ẹkun udo na, udu ẹ ma. Irẹn gha gbọgbọ udu ẹ ughe o. Emwa bọbọ. Gu mwẹ tama ruẹ. Ukpẹrriọ ta rre, erriọ nọ. Ikuo ye nẹ, ẹ i mẹ na duku sẹ. Erriọ nọ. Uwẹ vbene uwẹ ye, ẹbo rere mu uwẹ. Ẹbo ni nọ ya rra, ni nọ ya rra ọrri uwẹ, ni nọ ya bu uwẹ a dee, ne ọ mu uwẹ, ẹ mu imẹ ni kuọ ye mwẹ. Wẹ ẹbo rere mu uwẹ. Erha na wẹ emwi ne ọ ya rra na, ne ọ ya mu uwẹ na, ẹ ne kherhe. U gu gbe ọyan mwẹ vbe ovbi ọkpa na. Erha mẹ khare. Erha mẹ khare wẹ, baba wẹ ẹbo wẹ ya mu mẹ otu mẹ tu. Ẹbo wẹ ya mu mẹ. Wẹ ẹbo rere mu mẹ, wẹ ka ẹbo mu mẹ nẹ. Ẹbo wẹ ya mu mẹ na nian. That's good. Mẹ vbe kia ọnẹ nian. Ma khian viọ ọdagbe na, yọ wa nọ. Ẹbo wẹ ya mu mẹ. A khian ọdẹ ti lele uwẹ ta lọ. Ẹmwẹ ne ọ khunkhuan ni ẹmwẹ ne kẹdẹ. U miẹn ọkpọkọ ni do kpo ifi. Ọkuẹkuẹ, ọkuẹkuẹ, ọkuẹkuẹ. Ibẹghe nẹ, bu la wo ni wa miẹn. Ọkuẹkuẹ. Ọni sẹ na wẹ ivie. Ọni, even though mẹ like ne mẹ a bẹghe wẹ ivie. Eh? Ma wẹ ba vbe ya hama wẹ. Sister, I ya miẹn iye, I na wa ya mwẹ vbe owiẹ. Ọ ma gu mwẹ guan, ọ ma gu mwẹ te emwi ne ọ rre vbe orhiọn. Ne I explain ma wẹ, ẹ must stop awa mwẹ na do miẹn ọẹn. Ọ ma gu mwẹ guan, ọ na wa gu mwẹ. Ọni sẹ na wẹ, ọni sẹ ivie. Mẹ nọ nọ vbe ọtẹn mwẹ. Ẹ ma te khin, sokpan mẹ a gu irẹn guan, ẹ rhie vbe ne ta. Oṣọ vbe wa wa khin. Ma khin. But wẹ rhie ẹmwẹ ọmwa, ovbi ọ ghi ra tie wa khuẹ. Ẹ i mẹ ye ne gu mẹ na. Ya ku ẹguan, take it, mẹ. Ọni sẹ na wẹ, erha ikpia ye, eso wẹ iran ka gba khian ya wẹ, ya gu ẹguan wa. Ọni sẹ. Wẹ ivbi wa dagbo da do ẹrinmwi na mu ya. Ọmọ emwi ne ọ rrọọ, ima na tama mwẹ, tama mwẹ. Emwi rhọkpa i rrọọ. Gbe wọ mwẹ. Emwi ne uwẹ ya wẹ fo la wẹ. Wa ya wẹ fo. Ena ẹre ne usun ena ne wọdọ. A ghi ziẹn egbe kẹkan. Now. I just want her to hold me. As a daughter-in-law, I just want to be with them. But now. You gotta make him understand. Ẹ te wẹ ọmwa ma okhian, wẹ ọmwa dan yeye. Eh? Ọma, I gha gu ọtẹn mwẹ guan. I gha gu guan, right? Right. Ah, baby. How far? Yeah, yeah. Ah, what's wrong? Ah, ẹ i rhọkpa. I face you where you are not looking. What's the problem with you? Don't worry, I'm okay. You are not okay. I go wẹ mu ẹkpo. Ẹkpo is the problem. Mo travel since 2 weeks. I die owa na, wa ghe face wẹ wa, ọ wa bi ru. Eh? Do when you mu ẹkpo, then I will leave it. You want me to carry the bag, yes or no? Don't have time for this. Say we. What's wrong with you? 2 weeks, ẹ ya travel. I wa vbe die owa na nian, okhuo ni rhie owa, a wẹ wa bi uhunmwu. Emwi ye mwẹ vbe nọ. Say we. Honey, you hold on now. What's wrong with you? Emẹ. Iwinna i vbe gie. Mẹ, I come from here wa. Hey, Osanobua. You know say na we no dey, ma do we ni go wa na. Imẹ okhan wẹ. Okhan wẹ. Ọ gha report matter so ma. Wẹ, emwi ne ọ khẹke. Ọ wẹ ke obọ ne uwa miẹn ya ọmọ egbe ne u ya rhie. Ọ wẹ ma vbe zẹ vbe one day wẹ, ne uwa ya miẹn iyuẹ. Ọ fu isoko yẹn vbe khin. Ẹmwata nọ, ọ ma to ru. Ọ ghi ye emwi ne ọ rrọọ ni, ẹ ti mu iran. But ẹghẹ a sẹ, emwi eso a vbe rhie egbe ma. Okpia wẹ khin nian, wẹ iwinna die, iwinna gi mẹ na, isi iwinna ne imẹ na winna na, imẹ da miẹn ọẹn. Ọ ma khẹke ne wẹ wa take excuse vberriọ, eh? Ya jo, ya jo, vbene a zin egbe, ẹ i wa ta mẹ, vbe ọkhan mẹ wẹ, zin egbe, zin egbe, ẹ gha sẹ a jo. Wa tama ta ni. But a vbe miẹn weekend, at least u vbe gualọ one of those weekend wẹ ya miẹn iyuẹ mẹ, wẹ ọ ka lele egbe. Idogbo rrọọ, ye na I conclude ẹdẹ ne ima khian, ne a vbe tama uwẹ ne uwẹ vbe su mẹ yo. Brother, wa bọ tie ọghe na, brother. Abo na kue kherriọ. Ọ wa mwẹ je, je ne ọ miẹn evba o. Ẹdẹgbẹdẹgbẹ ọkhan ya fi wa wu do a miẹn je. Ọmọ wẹ, calm down. Eh? Wa na mẹ kiri mẹ wa rhirhi la wẹ wa levbi mẹ la ẹ. Eh? Ekpo ti bi na wa vbe wẹ mẹ. Okay. Ọ mọ sẹ wọ wẹ. Ọma, ọma. Dọghọ ghi ye nọ, eh? Ya do miẹn. Ẹ ma wọ sẹ wa vbe discuss na. I told you about it. Erriọ tẹ. Erriọ tẹ last week, erriọ tẹ last week. Brother, wọ jọ ike ni. No, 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 no. Ọ wọ jọ ike. Calm down. Ọmọ, egbe uwẹ yọn gbe. Okay, no, revise that. Ọ ma na yo from that a week time ni. Wọn wa mẹ ogun ya do report for me. Na wẹ wa koko ya mu imoto ọmọ. Ọ ma do kha vberriọ. No problem, no problem. Ugu egbe. Baby. Wọ ma rhie evbare. Baby. Vbọ sunu? Ya do gu mẹ rhie evbare. Iya. Ya gbọdọ rhie evbare na. Iwọ mwẹ egbe mwẹ, ẹmwẹ na. Vbe a gu ẹ, at least ọni wẹ gualọ. Ọni gualọ, miẹn ọnẹ nian, wa ghọghọ yọ. That's what you want and you have seen it. I tama unu bu gia mi ni bi o, wu sa wu yo. Owe wa kọ first thing tomorrow morning, I'm leaving this house. Iye owe ni bi ọmọ. That's what you want and I'm leaving this house. Okay. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ sẹ vberriọ nẹ. Ọ ma sẹ vberriọ. Emwi rrọọ ne ima na ru ne I ya miẹn eni biẹ mwẹ. De emwi ne ọ si ẹre, u ma rẹn unu guan. Ne I piọn wẹ yan, u ke gu mwẹ guan. You have to be patient. Eh? I promise you. Wẹ uzọla na, ọ ke fo. Wa miẹn emwi ne ọ si ẹre, ne I na la wẹ eni biẹ mwẹ na. Imẹ wẹ na rre ọna, wa gba weekend sẹ. Ẹ mọ zẹ egbe kẹ ra dee. Ẹ vbe zẹ egbe nọ, wẹ weekend. I promise you. No problem. Talẹ mwẹ rrọọ. Talẹ mwẹ. Don't eat. Right. Is it because of that man who you like? Eh, man, but you know where I am. You are hurting my baby, oh. So, vbene I ta eba nọ, I do na ye, ne ọ wa sunu. Right now, right away, a wa rrie owa ghẹ. Ọkọ ya khuẹ o, ọ ma khuẹ o. A wa dada mu imoto. De te ọmọ nọ ya kha nọ, ọmọ na nọ ya miẹn. Egbe wa wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ. Emwi do tua gbe. Udu ma vẹ ne imẹ, ẹdẹdẹgbe ẹdẹdẹgbe ọvbokhan ya viẹ vbe owa. Ne ọ miẹn na, ọ wẹ ọvbokhan ọmwa ne ọ yọ eke. Problem. Ọ do te vbe rẹ rhunmwuda. Problem ẹrọ ni, ẹ na ọ fo. Mẹ wa ra agbọn vbe mi je vba o. Wa la rọ gẹ, wa rrie owa. Udu ma vẹ mẹ. Ẹ o, de isi emwi ọkpa ne ọ si ẹre, ne a na miẹn wẹẹ ovbi imẹ, ẹ ghi dẹdẹ ghi nẹ emwi ne ọ ye. Obọ ọvbokhan rẹn nọ a, ra vbe ọ si obọ ude. Ọ kuẹ kuẹ, kuẹ ye mwẹ. Nana. Umẹ koko ni zogbe fi. Wọ na, wẹ ya ni fua, do de kolo, umẹ ta. Opa ẹmwẹ, de do de tọ, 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 wa. Ai, ai, nu wa wọ tọ le wa ye nẹ. Iya nẹ mwẹ. U khian sẹtin kha wu ma emwi ne I miẹn vbe agbọn. U khian sẹtin kha wu ma emwi ne ọ rhie ọmọ rhie egbe. Vbe a ya ẹ, vbe a ya ẹ. Mẹ ne wẹ ni fua. Wa bọ mi vbe agbọn na, vbọ sunu da wẹ na? U ma rẹn, ẹmwẹ ovbi mwẹ rhie ẹmwẹ rhie egbe. Mẹ ghi na do a miẹn ọmwẹ na. Ọmọ, ọmọ, ọmọ ẹ nọ. Ọmọ, ọmọ, ọmọ ẹ nọ. Okpia ne ọ rre owa nẹ, ọ rre owa, ọ rre owa nẹ. Ọmọ, ọmọ ẹ nọ, ọ ma sẹ ọdọ obọ ẹ wo. Only by see, I get where I go enjoy their life lifestyle, yeah, yeah, yeah. Hey, stop here. Yeah, they enjoy their life lifestyle. Hey, stop. Ọ rre owa nẹ, see, ẹ gbogbo ẹ. Gu mwẹ tama. Irọ ti a tu wẹ, iye ma do tu wẹ, ẹ ma do tu wẹ, ma egbe fi obọ vberriọ. U se ai. Leave it alone. Let them enjoy their self. Nene, I wẹ ne I tama wẹ, eke ne ọ ye, iran gie ma mwẹ nẹ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ gha rrie owa erha mwẹ ka, erriọ ghi ye mwẹ lele, ne I ya gua. Ọ kuẹ kuẹ mẹ koko nso gbe fi, u gha la evba, u na da mwẹ ghe. Ghẹ ye evba yeye, si iran re. Ẹ ye evba. Ghẹ ye evba yeye. U wa ye evba vbe ne iran ya miẹn. Uyo, si iran, iran enjoy their lifestyle, iran enjoy. I wẹ te khian. I wẹ hẹn, ne uwẹ ke do, ne uwẹ ke do, ẹnẹ mẹ kha wẹ mẹ vbe sẹ owa na, ẹ ye evba, u ye evba. Ọ, wẹ kue ne u yo fi. Uyo, awa, ẹ wẹ u ye evba. Nene sẹ evba ni nẹ. Uwẹ. Ọ wẹ wẹ ta. Wẹ. Ya zọrre ne mẹ do tama wẹ wẹ, I zọrre nẹ. A vbe ọda gbogbo na ye evba. Ọ, wẹ kue ne u yo fi. I tama wẹ ne uwẹ gba na, ọkan na gbe ma vbe uwẹ a fi owẹ yi vbe owa na. A fi mẹ rre evba. Du wọ mu ẹre ko wa ta ẹmwẹ. Ẹhẹn. Ẹkun mwẹ dẹ guan kan mwẹ ovbi mwẹ yeye. Ah, te ọ vbe emwi ne ọ ye ovbi mwẹ ru, ne ọ ma na ghi ro ne ọ ghi do miẹn mwẹ. Okay. Irẹn emwi ne I gha ru. Baba. Lọmọ o. Baba. Baba. Ọmọ. Baba. U ye fia e. Baba, ẹ vbe ye. U ye bọlọzọ. Aro baba. Baba. Ọ, kuẹ, kuẹ. Aro baba. Eye wo, ẹro wa. Ẹ wo, ọ ladian kpa. Okay. Ma ye oke ne ọ rre, ọ rre. Wa fi wana wana. Ẹ vbe wo, wa gba kẹ wẹ ye. Eko yọ. U na wẹ wo wa. Ọ, kuẹ, kuẹ. Mẹ vbe a sẹ dian, mẹ gberra wẹ, ya te do nọ wẹ ọta ẹse. Ọta ẹse? Ya ye okhian ma. Baba, ẹ vbe ma sẹ, sokpan. Ọ, kuẹ, kuẹ. Ma wẹ ọtẹn mwẹ gba eviẹn eva. Ghẹ oyigbọ. Oyigbọ. Baba, ma wẹ ọbọ ya eviẹn eva ẹ. Hah? Rhunmwuda, I do ho wẹ rre. Ọ, ọta nẹ wẹ mu rre, wọ ke ladian. Baba, oyigbọ ma, eyinmwẹ na, ọmọ ekhọe mwẹ. Oyigbọ ghe wa nu ghae. Ọ kuẹ, kuẹ. Kene nọ. Sokpan, ọ tie uwa. Mẹ ọ re uwa, mẹ ọ bele uwa, iye uwa bele uwa. Avbe ẹmwata na tọ ye mwẹ, wẹ ẹghẹ ne iye uwa na bele uwa vbe ẹghẹ nii nian, mẹ ma rẹn, mẹ gha wẹ na vbe si. Okay. Iye uwa ke tie mwẹ wẹ, biẹ o, gede irẹn ọ gha rẹn ọkpa, ọ mu ẹko ne ọ yan mwẹ. Ọ ke na khama wẹ, biẹ o, ẹre gbe ọmọ obọ. Ẹ i na rre na. Na uwa ni, viọ eva ọre. Ehe, ehe uwẹ ni, ehe ọtuẹn ni. Ehe ọ di. De emwi rrọọ nọ, ọ rrọọ nọ, ọ sẹ uwẹ ku ne ọ ma gu ẹre understand. Ọ kuẹ kuẹ. Iye uwẹ, a bẹghe na nọ, ẹ i mẹ rhunmwuda, okhuo, lele ọmọ gberra nẹ, okhuo fian yọ ọmọ. You no understand? Ọ kuẹ kuẹ. Wa te khama mwẹ ekẹn na bi ma, do wa nọ a wu si mwẹ egbe nọ. Ọ kuẹ. Almost. Emwi sunu a? Baba, emwi. Ọ kuẹ kuẹ. Ne ta ke ta na. Eyuẹ, a sẹtin nọ ta na, sokpan vbe rre. Wọ na biẹ, ẹdẹ ne a ma biẹ hospital, a biẹ vbe owa. Ẹhẹn. But sokpan eyuẹ wẹ, okhuo na na tie, Atuare. Okhuo ne ọ biẹ owa nọ, ọ do biẹ, ọ biẹ owa. Ọna ọnii rhie ma wẹ owa ẹre na biẹ owa. Okay. Wa i mu egbe do wẹ ne ọ te mwẹ, eyuẹ aro nọ ta na te mwẹ, eyuẹ a khian nọ ta ẹmwẹ. Ọ kuẹ kuẹ, ẹ yọ gua. Kọmọsẹ. Kọye. Kọye, kọye. Okhian. Kọye. Urea. Ire. Kọ. Kọye. Ọdafọn ro. Egbe na bi si mu na. Ami oye sian sian sian, ẹ mi re. Kọye. Lare ogia la wa na si ọmọ mi ye. Ọmọ mi o wa o. Ee, ọ kuẹ kuẹ. Gualọ evba ẹse rhie nẹ. Mẹ ma tama wẹ unu vbe zin gbe, eh? Na wẹ by weekend, eni ya ọ rhie egbe ma. Ọ na ta na, tama ya. Okay, fine. Iji mẹ ne ọ wa yin egbe bi mẹ, ẹ wẹ mẹ. No. No. Mẹ ju wẹ, mẹ ju wẹ. Eh. I promise you weekend. Iwẹ a ọkùnrin nọ. Iji mẹ ni khin. No. Hold on. Part one wẹ miẹn na. The part two, ọ khian na wẹ. One. I ma ye believe. Eh, believe. You will believe tomorrow. Jacob. Come, come. Egbe bo. Uwẹ sẹ vbe egbe ovbi mwẹ, wa miẹn afiwere vbe. Etu Osanobua. Come, come. Do wa vbe ma. Come, sir. Come. Come. Hope you enjoy, man. Kakabọ vbe. Kakabọ vbe, wa enjoy. Come. Come. Sokpan ọ wa kpa uhunmwu die o. Mẹ ma ghẹ Owẹ nọ. Mẹ miẹn wẹ dẹ. Ẹmwata. Ọ ma rẹn love story nọ. Avbe ẹsọn dẹ ma ta fo. Ah, how we talk? We end the story. Ke owẹ wẹ this Sunday, owẹ wẹ this Sunday. Eh, this Sunday ma khian ta ẹre. Okay. Ma, na mu okọ ẹdẹ na wẹ tin. Eh, no. Eh, avbe obọ ka o, ẹdẹgbe. Ẹdẹgbe nẹ mummy. Come. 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 Come, mummy. Come. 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 Eh, lọ avbe de ti rọ ya, gbe ti kere gbe. Ọjọ wa like ni. I wa like ẹre mẹ. Ẹwẹ. Da ma miẹn ẹre vbe igue. Hello. Ọmọ. Ivbi aye. Ọdafẹn o. Okay, degberra wa. Ẹdẹ Sunday, u la wo gu mwẹ ya mu iye vbe baba rre vbe igue. U mu iran do owa mwẹ. A wa rhọkpa, rhọkpa. Ọmwa ne a ma wa vbe ẹdẹrriọ. Ẹ mianmian u la wo wo. Wọn, u gu mwẹ iran rre igue ya mu iye vbe baba rre. Okay, okay. No problem. I will be waiting for you. All right. Ẹ ziegbe. Ah, ọ ziegbe. Oyinbo. Kaba. Ọmọ o. Kaba, bọyan. Wa ku yọ. Ee. Na Adesuwa. Adesuwa. Ade. Oyinbo. Dọmọ. Ade. Ero ya, wa wẹ ke do ke wẹ yi. Tota nẹ. Tota nẹ. Kaba. Yes. Ee, baba. Yo ya ma. Ya ma. Eh, bọ. Ẹhẹn. Kaba. Mẹ ọ gie na tie uwa. Ọ, kuẹ, kuẹ. I kọlọ ọtẹn mwẹ ghe Ọmọs, ne ọ rhie egbe ne ọ viọ uwa rre. Ke ẹghẹ gha dee, I ma do nẹ mwẹ uwa, I ma do tie uwa. Many, many years ago, u ya rre sẹ. Ọ, kuẹ, kuẹ. Emwi gha rrọọ ne ọ si ẹre ne ima na rre, ohan mwẹ gha kpokpo mwẹ, ya miẹn iran, ya miẹn ẹghẹ gha sẹ, ya do miẹn uwa, ẹghẹ ne ọ sẹ na, wa gha ghe khian. Ọ, kuẹ, kuẹ, ọ na ma. Ude okhuo ne ọ tota ke mwẹ na. Ma Adesuwa hẹ. Ye, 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 wa rre mẹ ọ kuẹ, ye, ye, o. Iye mwẹ, ẹna na. Uwẹ. Iye ne ọ yin egbe biẹ mwẹ, ọ tota ke mwẹ na. Adesuwa. Ọ re ye uwẹ. Baba, erriọ miẹn o. Ẹ, ọ yin egbe biẹ uwẹ. Ọ gu mwẹ guan nẹ. Ọ sunu. Desuwa. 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 Ọna hin. Desuwa. Ẹ o, Desuwa. Ẹ tu wẹ amana. Desuwa, you sure say you never take it? Desuwa, ọna hin. Ẹni ẹ nọ dẹ, ẹyin ma mu ẹ. Desuwa, evba ne uwẹ nọ dẹ, ẹyin ma mu ẹ. U ma bọ. Desuwa! Desuwa, evba ne uwẹ nọ dẹ, ọ ma bi nọ dẹ. Ogie, hey, hey! Ọ na ọdafẹn mwẹ, ọ mu ẹko nuẹn. Ọ na ọdafẹn mwẹ. I khian sukpa sukpa wẹ, wẹ, wẹ. I khian tie ẹvbo. Desuwa! Ijọba! Desuwa, ọ na vbe ne uwẹ vbiẹ Desuwa. E digestive system wọ grand ẹre. Desuwa. Desuwa. Hey! Ikata! Ikata! I na wa miẹn emwi na je buluku gue. Ena, ewa na vbe je, vbe a si agbo rrie ẹki. Ewa na ye vbe je, vbe a si ẹdẹ ghe ọ ma si igho. Ọ na ọdafẹn mwẹ. If I hear am, if I hear am, ẹyin a lẹ ọgbe, ẹyin a lẹ. Desuwa, ọ rẹrẹ na, ọ rẹrẹ na, uwẹ vbe a re nọ. Gie ọ gha yan ma muẹn. na ye dede vbe a si ẹdẹ, ọ ma si igho. Desuwa. Adesuwa, miẹn ne u tie ẹre. Isẹ ma ye school gua tie ebe. Mẹ je school. Adesuwa, ebe na mẹ ya wẹ test nọ. E test ta wẹ 1 month ọ wa je na, Adesuwa. Adesuwa, emwi hia ni ye ru nuẹn. Ẹ, ne dan mẹ ru ne I ya rrie wa die owa. U na gele bola hara, wa na gie ọdafẹn mwẹ mu na, Adesuwa. Adesuwa, ọdafẹn mẹ. Emwi ọgbua. Emwi ọgbua wa i ta ghe ọdafẹn mwẹ. U kpa vbe owa, u mwẹ eke ne u jo. Dọmwa ne ọ ghi mu ẹko nuẹn ghe ọdafẹn mwẹ. Adesuwa. Adesuwa. U na gie ọdafẹn mwẹ ọghe uwanmwa. U na gie ọdafẹn mwẹ ọghe uwanmwa, Adesuwa. Ọ na zua. U ghe te I lele wẹ gia. Adesuwa. Adesuwa. Ọ gu ẹfo ne owa na. Ikpadia, u rhie evbare. Adesuwa, vbọ sunu gu mwẹ guan? Kpasọ kua o, ne irẹn diguẹ na diguẹ, wọ kpẹ imudia imudia ye mudia, na vbe wẹ ne irẹn vbe squat down. Ọmọ mu Adesuwa ye khian. Ọmọ kpa wẹ nọ. Iya, vbene ọ na dagbe kpasẹ na, ọ tobọ wa gheghe diguẹ. Vbọ sunu mwẹ, Adesuwa, gu mwẹ guan? Brother. Adesuwa, u ke guẹ guan, wa gha ro mwẹ. U ke guẹ guan, wa gha ro mwẹ. Ọ ke gu mwẹ guan ne ọ gha ro wẹ. Adesuwa, gu mwẹ guan. Vbọ sunu? Ah, wa to wan. Guẹ guan. Emwi ne ọ ya kakabọ danmwẹ. Wẹ ọmwa ne ọ rhie Adesuwa die owa na. Wẹ ọmwa ne ọ ye hẹ danmwẹ vbe ya winna ọnrẹn. I ya ye egbe ẹko ne uwa mwa, ọ ye egbe kan mwẹ vberrian. Ghẹ, u gha gbọn wa jọ mwẹ orhu nẹ, ẹmwẹ ne I biẹ ma do nọ wẹ. Lala, wa nọ rhie evbare. Ọdafẹn mwẹ na va yan mwẹ na. Ọdafẹn mwẹ ne te guan ne ọ je na wa ne iran muria. Rhunmwuda uwu ọdafẹn mwẹ na va yan mwẹ na, jọ kpa vbe owa rre nẹ. Emwi ọgbuẹ ni samu. Taba mwẹ. Emwi ne iran tama wẹ na, ne iran ma mwẹ wẹ dandandan, I gha tama wẹ, u sẹ emwi iran ye uwẹ. Adesuwa, emwi ọkpa i rrọọ ne imẹ a yan ma wẹ ba, ọ ghi mẹ wẹ khin, ọ wu wẹ mẹ vbe khin. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a rrọọ vbe orhiọn, gu mwẹ guan. Ọ ma do kha vberriọ. Efosa. Adesuwa, gu mwẹ guan. Iran mwa. Adesuwa, wẹ dọlegbe tae. Iran mwa. Hey! Udazi, akpama. Wa ru ẹse. Adesuwa, uwa ma, mẹ vbe do ẹre ọmwa. Hey! Ivbi igbo ta iran wẹ ọ de na risk eva. Adesuwa. Ee, ẹse. Efosa, u rhe ghọghọ na nian. Sokpan, I khian mẹ te biẹ ọmọ na, rhunmwuda ni, okhuo ni khọe wegbe ni kha tosi, I mẹ te biẹ ọmọ na vba wẹn. Adesuwa. Efosa. Okhuo ni khọ obọ mwẹ zẹ, ọmọ ne ọ mu sẹ, akọn ne ọ da mẹ vbe sia, gu mwẹ khama ruẹ. Amwẹ ne a ma he gbe dẹ, ẹ a ma he vbe na va ẹre. Ọ vbe sẹ ẹghẹ nii nẹ, a vbe vbe na ya la ẹre. Vbe iyeke nii vbọ, mẹ iran wẹ ne imẹ rrie ẹvbo ima. Ee, ne I ya khama emwa mwẹ wẹẹ, I ya kpẹn ye igba khian mwẹ, I ya kpẹn ye evba khe. I ya khama iran, mẹ do mu igho ye uwẹ uhunmwu. A gha mu igho ye uwẹ uhunmwu nẹ, wẹ i mwẹ ẹghẹ ne uwẹ ya ku ọmwa rrọọ, ọ gu ọmwa dia, ke vbe ọ rhirhi a khin. I rhie wẹ a rrie owa vbe a mu igho ye uwẹ uhunmwu nẹ. Ke evba ni kpa, wẹ vbe do khian, wẹ vbe do khian adazẹ ọghe obu wẹ. Ne u lahọ. Ọ ma Efosa, do na mẹ te gele ruẹ mẹ. I mẹ te ghọghọ. Adesuwa, ya wẹ mọ, ya wẹ. Adesuwa, yo ni vbe ladian. Rhunmwuda, ẹdẹ ọ ya kpitan wẹ, a ma na khian ladian, a i miẹn emwi ọmwa ne u wi. Ẹmwata ni khin. Igue na tọ gu ọmwa. U danmwehọ mwẹ nian. Kakabọ. Ẹ i na wẹ ne imẹ vbe ladian, ne I vbe ya ọzo. Sunu emwi ne I tama wẹ na. Zẹ wẹ okpia, ọ ma ke ima vbe rre ẹvbo na, A ma na gbin unu nẹ, a ma na vu igari nẹ, a na gu ọmwa fian erhan vbe owa. A ghi miẹn evbare ẹdẹ. Ena vbene I vbe ladian, ne I vbe ya gualọ igho, rhunmwuda akpa ne u rre ẹko na. Ọ ma kẹ ne uwa mwẹ a gbe imẹ, ọ vbe a gbe uwẹ, vbe ya sẹ egbe akpa ne u rre ẹko na. Ne ovbi ima ya rrie eto. Levba sẹ evba nian, Osa na ye uki dọlọ asọn, u biẹ miẹn ọmọ miẹn uhunmwu, u wa rrie evbare. Efosa, iyo ne ọ ma te nọ, iyo kpataki ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, uwẹ ghe uwa ro mwẹ. Wa i kpa nian dọ ne u khian sẹ mwẹ na ke imẹ ka kpa ne ọ rre mwẹ ẹko. Uwẹ ghi ghi rre ọghe okhuo ni ne ekhọe wegbe. I ghi rre evba, mu ọkpa vbe ẹrinmwẹ. Ọ lọghọ o. Desuwa vbe iyeke ọnii rẹ. Ne a dee, a na wọn obọ mwẹ wẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ ohanmwẹ na, ẹki a ma miẹn ẹre, a ma miẹn ẹda na, ọ yi mẹ kha wẹ mẹ a ladian. Vbe rhirhi a ye uzọla uzọla, ya gha gie uhunmwu guẹ. U khian mwẹ ẹghẹ ne uwa ya zozo hiehie ra, u do ya winna egbe, ya winna iwinna ne ọ ma khẹke, vbene uwa mwa ne ọ khẹke, wa rhie evbare ne u lovbiẹ, wa rhie evbare ne u lovbiẹ. Mu emwi hia ma ne u la, ne u kue yọ mwẹ, ne iran khian lahọ. Efosa. Ọ ma, vbene u vbe tae na, iyo ne ọ ma nọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene u kere, a vbe a gualọ emwi anything ni rhie miẹn vbe a manage. Vbe ọghọ ni vbe ọghọ ẹvbo ya gha nọ, uzọla uzọla, kemwikemwi ne ọ vbe la mwẹ obọ, I vbe a rhie guẹ, I miẹn vbe ya dẹgbe. Ọ ma wẹ sẹ. Wẹ sẹ ne ma do ni. Ko yo. Iya fẹ. U ya e. Kọ. Vbe a ru ẹ, ma winna rrie evbare, ibibi okhuo ni gue vbe owa, ekhọe wegbe egbe kha tọsẹ ọguẹ, ẹ rrie evbare mẹ. Oh, mẹ lọ, u wa ya. Thomas. Vbene ọ ma ta, mẹ ma yayi egbe okhuo vbene uwẹ ye na i rre agbọn na. Ke uwẹ kẹko. Ma kha vberriọ. Iyo sa. Ọmọ. Ẹ rrie evbare mẹ. Eve, mama, eve, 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 eve. Ma like ne a deghẹ eve kpolẹkẹ, eve, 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 eve. Iyo sa, iyo. Uya, uya, ọmọ. Kada baba. Kada wẹ sẹ baba. Ọmọ, ọmọ, mẹ na. Uya de mekos. Eo. Wẹ sẹ. Yo. Wẹ sẹ baba. Ya. Ma yi mu na vbe aro ya tie vbe. Kada, kada baba. Wẹ sẹ. Bros, me suffering now, abeg. See my condition now. We don see am na. Wetin I do now? Nothing. We wan help you. We wan help you. Bros, abeg, una no kill me. Wetin you dey beg for? Body, body go do. Bros, abeg, where una dey carry me dey go? I wan escort. Pass here. Bros, abeg. Still using me like your sister, oh. You be our sister, mo dey go. You shut up, Ade. Or your man come give you dirty slap, take over your dirty mouth for you. Hmm? Abeg, una free me, abeg. Oga, calm down, calm down. Calm down. Is your mama there? Esowa. Madam. Ma miẹn agbọn wẹ nian. Rhunmwuda wẹ ne I ye obọ ni. Ẹ o, ne I da ru wẹ ne I na rhie wẹ a die owa. U ma de so obọ na wa bu la, khare ma gie ọdafẹn mwẹ mu na. Ghe condition wẹ na. Ghe condition wẹ. Ye I wiẹn wẹ, ye I zẹ wiẹn wẹ. Ọmọ rhọkpa vbe iwinna ne ọ mu wẹ, ne ọ khian gha ye. Cross River, I dey be now. Everywhere good. Show na. Show more rush. Madam. Mudia hẹ na, wa mu gbe. Abeg. Madam, ẹse mwẹ ẹjọ na wu. Madam, make you calm down now. That woman wey dey come dey check her, just tell am say as she just dey go, una carry the baby come give me. No worry, after she don come, give una una balance. All right, everywhere good. Una do? Okay. Madam, abeg. Hello, ya, ne iran ye ukpokpo gbọgbọ, wẹ vbe na dun mwẹ ma. Wọ ghi rẹn o. Small, small now. I need water. Don't worry, I'll pour water for you. Ikọyẹ mwẹ, wa gie Adesuwa re. Wa vbe ghe mwẹ ghẹ zẹ o, ẹdẹrriọ I gu Adesuwa guan, wa ọmọmọ. Uwa sẹtin ru emwi ne rhirhi họnhọnhọn la, de ne ọ ghi ọghe Ikọyẹ mwẹ vbọ yi. Wa vbe dee. I nọ wẹ ọta na ye guan vba, I wẹ ne kene u gie Adesuwa re. Wa vbe ghe mwẹ ghẹ zẹ o, agbọn si ọmwa, vbe a gie ẹre yi. Ovbi ẹre rhie ọre one or two. Ghẹ one week ọ ye na, mẹ miẹn Adesuwa owa na. Wa gualọ rhie rre. Wa gualọ rhie rre. Rhunmwuda, ọhọhọ ne ọ kọn khian vbe ore, ọ mwẹ ne ọ yan. La owa, ọ vbe talọ nẹ. Ọ vbe talọ nẹ. Uwu imẹ ne uwa je, yan, gbọ vbe kita ne ọ biẹ ọkpa. Hello? Hey, mama. Everywhere good, everywhere good. That lady don born. That woman wey dey take care of Anayo come now say me she don born. Okay. How far now? Wetin say mo do now? Tell me wetin say mo do. Okay, okay, okay. Problem no dey now. So how far now? Wetin is our balance? Okay. All right now, problem no dey. Keep to your promise. So, why you know say we don deliver our own, we don, as in, our work now, we don do am, we don deliver am clear. So make you no fuck up now. Yeah, no wahala, as you talk now, I dey with you, I dey with you. Nọnọ, ma vbe je school na. Yeye. Neighbor, kọyọ. Kọ. Wẹ ku eri evbare ne okpia de siẹ. Iran rẹn nẹ. Iran rẹn nẹ. Ne uwẹ na nọ okpia ne ọ rrọọ ta, wẹ nọ nọ na. U lele ọna ku vbọ. Iya, ẹ tie ẹko etu iran de na. Ọmọs, kọ. Wẹ khuẹ nẹ? Ọ khuẹ nẹ. Kọ. Ugbẹn wa je. Wẹ rhie evbare nẹ. Ẹko vuọn. Ọmọs, kẹra. Iya. Ọ vbe lare. Okpia ọ ghi ra, okhuo na ghi jẹ. Erriọ okhuo vbe ọ ghi ra, vbe lele ọna. Kọ. Ee. Kọ. Ọmọs, kọ yọ. Kọ, right now. Erriọ ya sunu, Baba. Baba, vbe kpọnmwẹ Osanobua ghẹ, ma vbe yọ vbe do te ku egbe vbe gberra mwẹ. Vbe kpọnmwẹ Osanobua. Osa wẹ sẹ. Baba. Je. Ikus. Ikus. Ikus ẹvbo mwẹ tie na. Wẹ yẹ mwẹ. Ọ mwẹ Ikus. Ikus yẹ. Je. So you are a thief of another woman baby. Ọmọ rẹ ne okhuo vbe biẹ, u ya biẹ ọmọ. You are a thief. Oyi wa mwẹ ẹko ya mwẹ. Iye mwẹ. Ọ mẹrẹ mẹ ya ọ mẹ ovbi mwẹ. Rhunmwuda okhi. Rhunmwuda okhi. Gie u gbe. Ẹbo fe nẹ nian. Ẹbo fe nẹ. Ẹbo fa. A te wa ye bu ya mu okpia. Wẹ ghẹ nian. Mẹ I no clearance. Awo mẹ. Wala, wala wo wo. Iye ni. Kwe. Wala wo wo. So, gbogbo ayo wo mẹ mẹ nian. Baba, egbe wa wọ mẹ. Egbe ni a fẹ wa wọ mẹ. Ma ya ye ya se gbe nọ na. Jesu wa. Baba. La vbe gu yọ baba. Iye wo ghi awọ baba, baba, iye. Ikusu yọ, iwẹ, ọ yọ iwẹ mu ne wa. Iye wo ghi awọ baba, baba, iye. Osa ni ga, ọ ma vbiẹ. Ye ma miẹn o. Sala wowo. Kue, kue, ne u wẹ fi. Eye ni. Wẹ fi agua. Baby. Desuwa. Shey you see the reason? Desuwa.